bammei zaeng khou, hymdaihmei sw kan diu. Thaurey khou kumna ntaw ni, khatni thei thang ni, tak makna bam kan diu. Nthanmei Jisu lungthu ta thuanc kuna kalummei suai. Ravguangc ma khou thau swmei page 331. Poubauhmei aniu ta zauzianlou o. Poubauhmei aniu ta zauzianlou o. Khrista aniu ta zauzianlou o. Khrista aniu ta zauzianlou o. Poubauhmei aniu ta zauzianlou o. Poubauhmei aniu ta zauzianlou o. Khrista aniu ta chulou o. Khrista aniu ta chulou o. Khrista nzianlouna aniu ta chulou o. Khrista nzianlouna aniu ta chulou o. Tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, aniu ta zauzianlou o. Ravguangc kandih ta thuak patloumeipu, aniu ta zauzianlou o. Ravguangc Bumaengh Nthanmei, aniu ta zauzianlou o. Ravguangc akhat khou gaanv thu, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu takmei puna, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu nthanmei Mariam khou Bumaengh Nthanmei rui tinailoumei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu Ravguangc lat khou kachang kalingna kariumei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu kangam nai taanv makmei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu nthanmei Ravguangc kai, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu nthuk liang kanmei tabernacle, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu Ravguangc kai khatni tingkauh chaeng mun, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu nzianmei rui tichuangc bammei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu nchumhmei khatni nzianmei naipui bam, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu zauzian thaymei khatni nzian thaymei rui padikmei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu kagun kaga gaymei rui chuangc nthuk kanmei bam, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu thuanc ku biu rapmei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu meic guay lungning guang kaduailoumei guay tuang guang, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu Ravguangc ngamv rui padikna bammei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu Kapu Ravguangc rui nzian liang kanmei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu tak manga nai bammei chingbut guay rui kahaw bammei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu akhang tatmei khatni zauzian rui padikmei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu neimei kathui lung tipian ngammei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu ringhmei khatni nthanmei patpui bam, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu aniu nuan guay khang rui ryanraloumei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu maansei sing rui padik kanmei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu theihpui nganvna latpiuloumei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu bui rui biuloumei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu zaenggaymei patpui bam, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu aniu panty khatni ringcthau datpui bam, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu aniu tuang nchunzaenghmei khatni nzian thaymei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu nuan khang rui ryanra khaengloumei, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu lwmmei guay tuang kaanc patpui bam, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu nang khou theihmei guayna rui lwmpui bam, aniu ta zauzianlou o. Jisu lungthu nthanmei nunc rui zaenggaymei bam, aniu ta zauzianlou o. Ravguangc lauziuna kandihmei nuan guay laganloumeipu, Poubauhmei aniu ta zauzianlou o. Ravguangc lauziuna kandihmei nuan guay laganloumeipu, Poubauhmei aniu ta zauzianlou o. Ravguangc lauziuna kandihmei nuan guay laganloumeipu, aniu khang nchunzaenghmei tiilou o. He Khristianmei guay ta nkhavloumeipui Mariam, aniu khang huayney nkhavlou o. Kapu Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.